Siiski pall püsib Levadial, Elhi. Kando on ta labiks. Ja nüüd Elhi pärast seda, kui talle viga tehti, paistab, et saab, ma eeldan, Elhi saab punase kaardi sealt. Nii on. Neljandal minutil jääb Levadia arvulisse vähemusse. Trevor Elhi pärast seda, kui talle tehti viga, lööb vastas mängijat käega ning neljandal minutil punane kaart. Kollase kaardi saab seal talle vea teinud Azerbaidžaan Nurlan Novruzov. Ja noh, ja Novruzovi viga oli nahaalne ja kahtlemata kollast kaarti väärt, aga Elhi reaktsioon oli lubamatu ning Levadia jääb siis neljandal minutil arvulisse vähemusse. Punane kaart Trevor Elhile ja kiiresti oli tema päev täna küll lõppenud ja nüüd see treeningkohtumine jätkub siis niimoodi, et Levadia mängib arvulises vähemuses.